Kawo lamabhela sicoco sinoke insunda nangamakokozela njengelifu lemvula sisangela abantwana xa likhithika kuthiwa likhithikile ke kuloo kona singayaziyo asiyazi ke kuba thina singena phi kutheni xa likhithikile kuloo kona yenu nathi sichaphazeleke savota kaloku thina kweli lethu icala kutheni ngoku sizawufaniswa naba bakhithikelweyo kodwa kasikho kuloo nto ngalo suku lwanamhlanje lusuku lwe-counter book kaloku olusuku abanye bathi ngolwesithathu baphatha i-counter book zabo bazochopha babhala sithi ke wena muntu ofuna ugcwalisa eyakho i-counter book iya kunceda into ba ungene phaya esikolweni kwavusilanga kuba kaloku sigcwalisa i-counter book enkulu kunalento yomane uthatha into ibenye phaya esikolweni senza a longer list than le list esiyenzayo apha ngolozithathu masingene nentweni ke xa sisithi namhlanje siphethe utshani bezwe siphethe lento kuthiwa inhlala yenzeka bayibiza kamnandi bathi inhlala yenzeka ngabanikazi bayo ke abo batshoyo sithi kona muntu ofika kwelikhaya don't forget to subscribe uhite that notification ukwenzela ukubana xa siphinde sakhupha enye into nawe ube khona kulweli khaya ukwenzela ubungashiyeki mntana omhle nanku ke umbuzo esinawo ukhe wayisebenzisa nalento ekuthiwa lutshani lwezwe I'm more interested kuthi ke abalapha kule ndawo kuthiwa iMpuma Koloni including iNtshona Koloni the Eastern Cape and the Western Cape I just want to check uthi apha ngezantsi uba ukhe wayisebenzisa nalento ekuthiwa lutshani bezwe okwesibini ingaba wakhe wadibana nalento ekuthiwa nguningizimu again we ask abantu abalapha Eastern Cape Western Cape lastly uyayazi nalento ekuthiwa ngungcana masingene kuyo ke mntana ebhele lento ukwenzela uba singayitsali the scientific name ke yalo eligama ekuthiwa ngutshani bezwe bathi yi-Dianthus moyensis siyayibhala ke wena muntu oyibukele le video siyibhalile nangona seyidlulile nje i-Dianthus moyensis isizathu soba sibuze ke ngalamagama amabini uningizimu siphinde sibuze ngongcana is because ezi zityalo zintathu they come from the same family ye-Dianthus uzawufumana siba enye ke zaba yi-Dianthus moyensis enye i-Dianthus thunbergi umzekelo ungcana yile thunbergi ukuba siyibiza kamnandi lento ngegama lakho wayo and then uningizimu abeyi-Dianthus zibe khona ezinye ke you'll see ukuthi i-roots zakhona will be the same umehluko uzaba kwii-flowers mhlawumbi slightly kwingca but zonke ezi zinto zingca mntana omhle if uyamazi ungcana siyamazi kungcana in the Eastern Cape because sisilawo esikhulu ukuba ungowaphayana kulomama emaqocweni uzawufumana siba ungcana sisilawu sako wenu sisilawu samaqoco ungcana including imizi emininzi I'm just mentioning ukuthi apha ekhaya xa sibethi isilawu kuba ndingumtshana wamaqoco ungcana siyamfaka yiloo ngca ke uzawufumana siba uningizimu yiloo ngca uzawufumana siba utshani bezwe yiloo ngca umehluko is very slight but ifamily is the same masithethe ngalento efamily ke for purposes zokuba umuntu ayilandele lento if we talk about families for instance Hylecrism yimpepho leyo impepho will have about 150 species within lento kuthiwa yimpepho uzawufumana siba impepho izaba nomehluko mhlawumbi kwishape ethile yeflower kanye ubukhulu bamagqabi ubuncinci bawo ubulight bayo ubudark bayo okanye the stalk xa iphuma emhlabeni because awufumana siba kwimpepho ikhona liphumbe sisihlahla ibe yinto eninzi ethi xa uyibase liqhume ngathi kuyatsha kubekho liphumi ngo-1 kube nzima noyikha funa uhamba ugqwathula uhambe ke wena udibana nempepho yamaRoma impepho yamawele impepho ya this impepho ya that umanzi bake ngoku confused umuntu owalandelayo amayeza uzawuthi impepho yakulo kona yakho isebenza njengempepho yenye ikona kukho impepho ibhetere uba kuthethwa ngomhlonyane uzofumana nazo lento impepho ezi i-Artemisia for instance izawuba na more than 100 types impepho umhlonyana waseMadagascar umhlonyana waseTanzania umhlonyana waseKenya umhlonyana wase-Eastern Cape ufumanisa nalapha e-Eastern Cape umhlonyana wasengcobo umhlonyana wakundabakazi kuzaba khona nje i-slight differences ngumhlonyane akukho mhlonyana ubhetere kunomnye masidlule ke ngosize kule nto sithetha ngayo
apho uzawufumanisa ukuba people who use i-substitutes in the absence of ethile, umntu will take from the same family. Ndenza umzekelo apha kuthethwa ngotshani bezwe, you don't have utshani bezwe but unongcana, uzawufumanisa uba omnye uzawuthatha laa ngcana amsebenzise. Now that sithetha ngezi zinto zintathu by way of example, it's only by way of example, sithetha ngoningizimu, sithetha ngotshani bezwe, sithetha ngongcana, uzawufumanisa ukuba omnye umntu will use la mayezo mathathu. If you have, uwasebenzise. Go to Facebook ujonge abantu abathakayo, in the main bazawuthatha utshani bezwe balidibanise noningizimu continuously, and omathathu la mayeza azizilawo, omathathu la mayeza usisebenzisa the root. Ubungazithatha ezi roots uzibeke apha zontathu, uzawufumanisa uba you won't be able to tell one from the other, okanye ngesilungu bathi you won't be able to tell them apart. Siyigqibile ke loo ntshumayelo yasentabeni, singene entweni ke mntana omhle, sithi lento yacelwa kudala ukuba makhe size nabo utshani bezwe. We've been struggling kuba kaloku xa sifuna uza nalo iyeza, want to go check the journals and the books, sifumane the pictures and so on, ukwenza uba lento xa siza nayo, if wena awuziwazi la magama, you'll know the English names, okanye ukuba it was a plant rather a tree, uzawukhangela the tree number and so on. Sifuna uza nezo zinto kukwazi uba nawe uyoziphandela. If we can't get the botanical name, asikwazi uza nalo elo yeza. For instance, kukho inqwaba yamayeza abantu abawacelileyo njengabo Mhlume kaNtloyila, bayibiza uMhlume kaNtloyila, Mhlume kaNtloyiya, Mhlume kaNtloyile, so many variations ngokobizwa ngabantu. We've been checking and searching, sijonge kumayeza aseZimbabwe, amayeza aseMalawi, amayeza aseMozambique. We are not winning ukufumana the scientific name and the history. We just know ukubana isetyenziswa njani in this country. Enye amayeza emali bade bathi xa beyibiza bathi nguzibutho omhlophe. We have seen abasithengisela the bugs, abanye bathi ayiyo, abanye bathi yiyo. We have not really found elayeza. All I'm saying, akhona amayeza sistrugglishile ngalo eli until recently sayifumana kuba yi-Dianthus moyensis, and then we read for the past 3 weeks or so. Ithini kinto ka-medical ngabantu abaphandileyo ngayo lento ekuthiwa lutshani bezwe inhlala yenzeka? There is nothing much. We checked and checked and checked. There is one journal, esiye sayifumana. It has 3 researchers, one ngomnye walapha from Nelson Mandela University, uMariana van der Venter, nendoda yangapha kwi-University of Ibadan, uAkinleye Akinrinde. Sizayibeka kuzibonele, they were investigating lento kuthiwa yi-anti-proliferative activities of the aqueous root extracts of i-Dianthus. Apha they were looking at iThunbegi, ilesithi ingcana kanye ngungcana. They were looking at it. Then xa siyijonga safumanisa uba the chemical composition is the same. So whether bajonge ungcana, you can take lento bayitshiloyo uyidibanisa kuningizimu okanye uyifaka kuye utshani bezwe. Nantso into abayiphandileyo. They were looking at ukuthi yenzani, because there were claims ukuthi lento iyayitreata lento kuthiwa yi-colic, iyayitreata i-cancer ethile, iyayitreata i-respiratory, iyayitreata i-digestive. Hamba ke uyozifundela ke mntana omhle ukuthi bathini ukwenza basingayitsali sizongena kwezi zomayezeni. Zininzi ke izinto enziwa yona lento kuthiwa lutshani bezwe, but we just grouped them into 12. Zinikhona ke nezinye ezingakhange sizifake, but ezi ziyi-12 are the most common okanye the most popular uses zabo utshani bezwe. Masingene kuyo ke sithi unumber 1. Abantu bamayeza bawusebenzisa utshani bezwe ukuvula amaphupha. Wena mntu othi awuphuphi, bayisebenza ngoyisebenzisa ke. Abanye bayisebenzise namayeza njengongibonisele, abanye bayisebenzise kwizinto enjengelento impepho, not ukuyitshisa but ukuyipheka uphalaze. Abanye bathi no, suyipheka
baphalaza ngayo ibanda, abanye bayisebenzise ke nakwamanye amayeza but bavula amaphupha. Unumber 2, kubantu besiprofeto, umntu othi bendinguwagrazula womprofeti kodwa ngoku kumnyama ebhodini, ubone umuntu eyisebenzisa lento ekuthiwa butshani bezwe ayidibanise neliyeza ekuthiwa abaprofeti. Unumber 3, bayifaka ke kumagobongo, phantse onke amagobongo uzawufika enabo utshani bezwe because kaloku liyeza elisisilawu, liyeza elisisilawu esimhlophe esiwabizayo amathongo, meaning abantu abangekhoyo. Uyacetyiswa ke wena mntu othi ufuna amagobongo. Kudala ndifuna amagobongo phele, sithi si-advertisile ke Monday 3 days ago into yokubana apha ekhaya side sawangqusha, side sawadidiyela amagobongo. Uyaspecify uba wena ufuna eliphi, kukho amandawe, kukho amandiki, kukho amanono, sikuthumelele ke ukhethe ixhayi olifunayo. Go check ivideo ke ya Monday which is 3 days ago. Unumber 4, iyangena kwizilawu, wena mntu okhanda izilawu zekhaya, njengoba abantu besenza izilawu nje, uyangena naye utshani bezwe, inhlala yenzeka kuzo ezo zilawu zakowenu. Unumber 5, kwizikhafulo, wena mntu okhafulayo izinto ezikude, iyathandwa ke lento ngabafana bayisebenzise nento enjengomoya wezwe. It's very important ke uziqaphele ezi zinto ukuba ziyathanda ukhula kwindawo eziyeleleneyo, because nawo umoya wezwe uzawukhula kwindawo ezifumaneka kuyo into njengongcana, oningizimu, otshani bezwe. Nayo ke lento ekuthiwa ngumoya wezwe kusetyenziswa the roots, they will be yellowish, ii-roots zakhona zibe into ethi sa. Kumoya wezwe ke lo ungqusha udibanise wena notshani bezwe, umoya wezwe utshani bezwe zihambe ziyezweni, uyakhafula ke ngela xesha. Unumber 6, kumayeza okubiza abantu kwibusiness. Apha sithetha ngomntu ke ozawuchela omnye athi kweyakhe into, uzawuthatha dibanise neyeza ekuthiwa ngumbambangwe. Abantu balithanda ke liyeza, yeka nje babanye belisebenzisa kwiinto zezilwane. Umntu xa yolahla ezo zilwane kuloo kona, omnye uzawusebenzisa umbambangwe kube funa ubamba izinto emayibeze zakhe. Bamba abantu abaze kwibhizinesi, ubamba imali, bamba ukuhla umntana wasezweni, umntana ebhele, bamba ke nawe ngaye umbambangwe, udibanise notshani bezwe, usebenzise kuloo kona yakho kuphuma into ezintle. Unumber 7, kwizibunge uyasebenza unhlala yenzeka utshani bezwe, balisebenza kwizibunge, siyamngqusha udibane nemibiza. Ukuba ke ungumuntu lapha e-Eastern Cape uzawufumanisa imibiza ikaninzi kweli lizwe, but imibini exhaphakayo, but the most common ngulu-green ke uneflower e-purple. Ngona mbiza lowo, abanye bazawusebenzisa the green with the white flower. You know, asisafuni ukuyichaza kakuhle in detail lento yalamayeza, uzawufumanisa abantu bayidwabe bayigqiba, but we just give pointers kulo mntu onolwazi ufifana nje oluthile ukuthi umbiza enye izawuba yila white flower, enye izawuba yila purple flower, ukwenzela abantu singathi sifike ethafeni badwabe yonke laa nto yasethafeni. Abanye bade bombe nengcambu kuqonda uba kule nto kodwa zange kwasebenza zingcambu, umntu wenzela uba singaphinde siyifumane. Unumber 8, kumayeza okuphahla ke bese sithethile mos ukubana lento into abantu abadala, xa uphahla mhlawumbi wena utshisa impepho yakho kwenu, ungqushe utshani bezwe, omnye athathe yonke laa nto nengca yakhona ayihlanganise amanefafaza apha phezu kwayo impepho nje bisitsha. Engabantu bakowabo, lo mntu uthi ufulathele, omnye afake nomaguqu, ngqushe yonke lento idibane, aphahle umntu wabantu, acenge amawabo, acele uxolo, ababiza, akhala uba ndenzeni, kunini ndikhala. Unumber 9, sithe ke abafana swebha utshani bezwe, abanye bayaphalaza ngotshani bezwe, they wash ngotshani bezwe, bahambe baye ezintombini, but we want to emphasize babuhlanganisa namanye amayeza. There's a group that I follow which I very like, okay, ithi abadododwa, ithini igama le group, but is a Facebook group yamadododwa athaka amayeza entombi. Just go check it out. Uzawufumanisa uba kwizinto obuninzi bezinto ezithakwayo abafana abafuna intombi abamshinga semva unhlala yenzeka utshani bezwe bayabufaka. Unumber 10,
kumayeza nje ukuba uthandeke, whether uyintombi okanye ngumfana ufuna uthandeka. Abafana bazawufaka into enjengoma-Rosalina, oosisi bazawufaka ooBecamina. Nenye ke inqwaba yamayeza ke umntu enziwa makathandeke. I saw one fellow ethake iziwasho, efake iFanta neeCoke nee-extra strong namabisi kwaqhuma uthuli, wafaka utshani bezwe, wafaka uningizimu, wathi xa uyisebenzisile le nto yakho kwabo ukuba ubungaqomanga uzawuqonywa. Now that sesisemqomeni, abantu bayabhiliva ke ukuba xa ungusisi othile walokona usetyenziswe utshani bezwe nomganu namanye amayeza, noba ubungagananga kuthiwa liyataka isoka. Ndiyazi ke thina bosokadala ukuba kufuneka uthini ukuze nawe uqonywe. Unumber 11, wena mntu ofuna ungenisa izihlwele, there was one group phaa kwisikolo sakwaVusilanga apho kwakuthakwa khona. Yes, if you remember, uba uyazilandela ezi video, kukhona apho kwakuthakwa khona iproblem ye-exhaust kulo mzi. Kwakubotshwe nge-exhaust abantu abathakathayo ukuthi kweli khaya singaqhubekeli indawo, ayaphela kule exhaust. Kwakhona eminye imimoya emdaka phakathi kweli khaya. Abantu abadala, because of yonke le mimoya imdaka, abantu abadala basangeni kweli khaya. Basebenza ke abantwana bakwaVusilanga, basigxotha isilwane, destroy i-exhaust. Xa begqiba benza lento kuthiwa yiladi. Xa begqiba, as part of the process basebenzisa utshani bezwe ukuthi abantu abadala mababuyele ekhaya because besekhutshelwe ngaphandle. Lo mzekelo enza nawo ke kwimizi apho kuthiwa bekukho isithwalo okanye bekukho isilwane. Xa seyikhutshiwe loo nto iyo, xa sekungeniswa abantu abadala, uzawufumanisa uba abantu abazakwenzela izinto bazawusebenzisa umoya wezwe, because abantu abamsebenzisayo umoya wezwe believe ukuthi abantu abesebekhutshelwe ngaphandle bayaphinde babuyele phakathi kwekhaya. Kuthiwa ngenani ke abantu abadala, laa moya ubunikhuphile siwususile singaba bantu baphilayo. Unumber 12, utshani bezwe kwezinye ikona uyasetyenziswa as i-reset button. So sebenzisa lo gama ke for easy nje of i-understanding, kwenza umuntu ayive le nto sisize kuyo. I-reset button, even ungumuntu okudala enyanga ujikele kwiikona ezininzi ugcwele amayeza uqhuma iyeza wena nje buhlunyoku, uzawufumanisa uba apha esikolweni kwaVusilanga will talk about lo mayeza that include umhlamba amanzi. Sithi uzawudibanisa la mayeza uthi yonke into eliyeza elapha kum embi nentle ndiyilahla kule ndawo, because kudala wasebenzisa la mayeza. And we keep emphasizing ukuthi if usebenzisa amayeza okulwa ayakhutshwa amayeza okulwa, in as much as namayeza entlahla uyawakhupha. Ukuba uthi ubufuna intlahla yomsebenzi waya kwi-interview awufumana umsebenzi, funeka uyikhuphe, or awufumenanga la msebenzi ubusiya kuwo, kufuneka ulikhuphe la yeza uphinde uliqalele xa uphinde waya kwenye interview, so that ungahlunyuka namayeza entlahla eza kubizela nentlahla ubungazifuni, okanye uhamba nala mayeza okulwa uphela usilwa nabantu efamba sondela kuwo. Ayakhutshwa ke sithi kuba kudala uhamba amayeza usuka, I know people abahamba abantu abanyangayo aze kwaBhele anikwa amayeza athi ngekagqibi ne-2 weeks ehamba kwaBhele sephaphatheke wotsho komnye umzi anikwa amayeza nakulo mzi athi ngekagqibi neveki semkile. Nanga ngoku amayeza asekhabhathini akayazi noba aweyiphi indlu ngawaphi kula mayeza. Senezinto ezingqingqi zaphezu kwendlu ezijikele zindlu, senemgqwaliso angawaziyo uba ke ngoku lusuka baphinda phaphatheke. Uyolwa lo mgqwaliso ufikayo ejongeleyo unamaphupha amabi angayazi uba kusike kwathini ndaphupha kakubi, aphaphatheka aye komnye umzi ayofuna iyilo ngxaki ke sithi you need a reset button. And uliphumze mani iyeza ukuthi yayibona ke kudala ndihamba iyeza, from now until andizuphinde ndiliphathe iyeza uhlale. After wenze u-reset, utshani bezwe ke buyangena kula reset button. I-combination yamayeza ke lena dibanisa omasethole, omkhuhlu, omhlamba amanzi namanye adityaniswe la mayeza
kuklinwe wena man, akususwa bumdaka ke ngoku, sekususwa nje amayeza la kudala uhlunyuka nawo, ukwenzela uba kusheke wena nezinto ezikuleqayo, kusheke wena nezintlahla zakho zingekhoyo, kusheke wena nawe njengoba unjalo, ukwenzela uba xa uphinda unyangwa mani, kunyangwe wena, kunganyangwa ngoku end with i-reset, ukhuphe onke la mayeza asekhabhathini. Xa wakhupha la mayeza asekhabhathini, whether uye walahla emlanjeni okanye uzawatshisa okanye uzawuthini, uthethe, awuvele uwajule nje amayeza. Bantu abadala nanga amayeza endiwafume andanobasuka phi, sihlwele zasekhaya kule mizi mininzi kudala ndihamba kuyo. La mayeza andisawaboni ngoku endinceda nakweyiphi into. Ndithi la mayeza ezozihlwele ebeziwakhuphile maziwathathe. Tshisa amayeza ube clean man, usheke ungqingqizelwa zizinto ebezikungqingqizela ezingezanga nala mayeza. Yo, 20 minutes. Masiyeke nilale ke bantu abahle, sifikile noko kunumber 12. Besiphethe yona ke lento kuthiwa ngutshani bezwe. Sibuzile ke ba wena ukhe wadibana nabo na utshani bezwe, ingakumbi wena mntu lapha eMpuma Koloni ukhe wadibana naye na uNingizimu, wena mntu lapha eMpuma Koloni. Wena mntu othi tata ubhele khawusiphathele iyeza elithile. We do see abantu ke suggesting, sisajonga ke kwezinye i-suggestion njengoba sikhe sathi ukubana we need to, yabona xa uza nento ebantwini at least ifuneka uqale uyifunde. Ezinye kuba nzima kwawufumana kwa anything efundekayo. Siyekile ke yalala, sizawudibana ngala mini yothaka amayeza Friday. Camagu.